It's 25,600 minutes, 525,000 moments, oh dear. 525,600 minutes. How do you measure, measure a year?